Hefðu, hvað getur sett mér leikið svona hinga til? Þetta er búið að vera strempi, erfið fyrsti leikur, við erum ennþá að venjast nýja leikjari og fámennir og þetta er strempin byrjun. Eru þið ágætlega mannaði núna í ár? Við erum von á fleiri leikmönnum, við erum fámennir eins og er. En núna erum við komin í lok annara periódu og staðan er 7-2, hvernig líst þér á framhaldið? Þetta er bara spennandi, við höldum bara áfram eins og þessi 0-0. Við gátum sýnt að þið getið skorað þarna með stuttum millibili. Nákvæmlega, við getum þetta. Það er bara aðeins að kveikna okkur. Jæja, 10-2, hvað segirðu um leikinn? Bara nokkuð vel spilað okkur og sjá greinilega hver eru betra liðið. Ég myndi segja að þetta væri bara frekar sanngjarnt úrslit með hvernig leikurinn gekk fyrir sig. Sko. Og hvernig með þessu? Eru þið bara yfirbúra lið heldur í vetur eða hvað? Sko, við erum búin að yngja liðið hans upp. Komið meiri svona kraftur í liðið, kannski var meiri reynsla í fyrra eldri leikmenn. Og við reynum bara að byggja á þessum ungu strákum til framtíðar og byggja upp liðið á krafti. Og hvað segirðu svona með nú að fara að taka þátt í Evrópukeppni, fyrst íslenskra hokkiliða, hvernig hefur undirbúningurinn verið? Bara mögulega betri ár heldur en fyrra því að menn vita að þessari keppni og ég held að menn hafa bara lagt meira í að styrkja liðið gagnvart keppninni. Þannig að það er bara verið að leggja allt undir í þetta. Og svona aftur að þessu leik hérna, hvað fæst þið svona virkilega ganga vel hjá okkur í kvöld? Við byrjuðum náttúrulega bara krafti, sko. Bara þú veist, í fyrsta periodu og skoruðum alveg trekk í trekk. Svo kannski slökuðu aðeins í öðru leikhluta en hérna, bara svona yfir alla leikin og þá spiluðu bara vel. Björn sér nú tímabilið? Já, mann alltaf hefur ekki séð hinlegin ennþá, þannig að það verður bara komið ljós. Gangið vel, takk fyrir.